Iya. Tembaji. Iya, Wa Codi. Iya. Iya. Aga ro judulna elongnge? Aga, Cinambana aga. Lagu Minang tapi lagu mantaji lagu Ugi. Oh, iya, jadi makanja engkalinga. De wisseng, makkeda makanja. Lo putra bawa mia. Makkugaro. Iya, mudah-mudahan terhibur, iya. Iya, terhibur saudagar. Iya. Iya, oke, nasaba wettu naseng makkukue Wa Codi. 10 menit. Iya, nangkaki ko tette 4 saudagar. Iya. Iya, 51 menit isalainna, tette 3. Ya, mudah-mudahan saudagarna Iga Radio Pramani pada manre engkani naseng tudang-tudang minum kopi. Iya. Namakkukuangnge, iya. Aga sesuai temata e? Baju baru. Iya, mabaju baru. Iya, kalabe ni reke beppai si. Iya. Burasa matu baju baru ya, gogoso, burasa. Iya. Gogoso, burasa, tape. Tape. Iya. Engka nama tape kapang makkukue Codi, de pa? Engka tona tu kapang apa? Perlu mette tape ro tape di? Iya. Apa nakku esso leppere pinappa lo ye, bu mette gitu mabbenni Wa Codi. Iya, iya. Pada reke di, aku loki na toana matu bapak salah tape. Iya. Pasti ne, bu pasti de pa ne, Pak, manu tu, maserui. Maserui di? Oh, berarti tellungesso sebelum. Aku rekeng esso leppereng ne lo engka Wa Codi. Iya. Tellungesso lo na malleppe tauwe. Tapi ne bu, nakku rekeng siminggu purana malleppe tauwe. Iya. Iya, esso leppere pi aga nappi burek. Macca toke ka ma tape di, de macca. Ah, macca ka. Oh, macca ka manre. Iya. Oke, Wa Codi. Iya. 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 Iya, meloe tama ku acarana mannasu. Iya, tatelponni ku 0822. 0822. 99 888 164. Iya. Dek, pas dia telepon pole ku anu, Dik. Oke, kan? Pole ku biraru e aga, ulle makkapang cakka tinro, Codi. Nulle kapang. Heeh, pa dek ga pattedduna. Dek, nulle kapang matekkoi. Pole mappile baju baru. Wih, pole tega mappile baju baru. Jakkama. Oh. Oke. Nulle kapang tacama ku to. Iya, aku rata-rata ni memang ku, Codi. Iya. Apa mega ni kesibukanna tau e. Iya. Heeh. Iya. Terus tega ni lo pasae. Terus tega mabbeppa. Iya, mabbeppa. Terus tega mappasadiani naseng burasakeng. Biasa kede. Iya, lo pasae, lo sapa ke buru beppa. Iya, ke buru beppa. Sekaligus ni lo ka. Iya. Mita. Ke buru waju. Iya, ke buru waju. Nah. Iya. Itu bahaya ko. Mage. Hah? Aku magai. Lokka ki. Iya, Wak Cok. Sapa waju. Iya. Naga telli. Melliki gamis rakenna. Heeh. Iya, napada warnana gordeng. Ah, engka metto. Kaga? Engka pada warna gordeng. Ah, kebetulan menreki massiara napa pada-pada muni gordeng na punna boleh hamai. Tapi de ni kapang gaga ro baju mappakkero. De ulle kapang de ni ga. De ni ga. Maitta-itta ni seddi. Oh, indo. Perasaan wena. Iya. Apa ero tau waseng aja na masuk mebbu kan ro waju na ku engka na reke gordeng aga di untuk aga ni seng iya tu pabbalue kan makkeda iya makanjai. De, nappa kuro seddi. Masuk ku rekeng iya to, pada rekeng ake bura gordeng ke kami to biasa anu, Wak Codi. Waju ero iya ro. Wajunna rekeng ero ro, pada-pada metto, engka pakai gordeng metto nala to. Naebbu anu, nama tojo pada ngare itu, tapi me laku toma. Pada perganjian. Iya, pakku tu. Ah, tapi laku toma ita. Apa ero ta, ku engka si baru naita. Ah, iya, kala mane monri pi. Kala mane kada, surasana, yang penting laku. Yang penting lah. Tapi ku rekeng tani pabbalu, kede maga, makanja model baru ya tu. Ko pabbalu di? Ka pengalaman ki di SMA sih. Tapi ya macawa-cawa matu rek matanai ka tau itu. Iya. Oh. Macawa-cawa. Berarti. Makkuro kena tanai kena makanja kata ita makkeda ka masekka to mago pada kanja na tapabbalu ita tanai. Iya, aku pabbalu makanja mana tu. Idi. Kalau mana matu kena. Ero pabbalu ina belle-belle tomi, makanja nasenni ta. Iya, makanya ya upedangi makkeda, ja'na ya tatanai Pak, ko ya makanja mana tu de' gawa juku maja Pak, baru mana tu tama. Iya. Jadi aku, aga, lokkaki melli aga-aga, waju, tiwi laloki pasangan. Iya. Tiwi lalo, paduang. Oh, asal keda pasanganna. Paduang. Oh, paduang di, iya. Anggotata ki. Iya. Oke, supaya nanilai. Tapi maja to kumege sibawa, Wa Codi. De, dua paduang, aku kan dua. Kan biasa reke, Wa Codi to. Barrombongan reke di. Iya, iya, iya. Yaro reke tanama alena reke to, lo ladde ne reke lo melli waju. Lo ne reke, lo ne reke, anu takkiri makanja, makanja ni reke to, jadi makkutana ni reke anggotana to. Kede maga taita ero. Kede makanja ro, padahal makanja ro napake. Iya, makanja ni reke. Iya. Tinggal lo ni reke ni bungkus. Iya, iya, iya. Deal ni reke ceritana, napa makkeda anggotana. Ai, ja'na nasiaro. Letteki guru seddi. Oh, iya. Iya tu anunna. Aga senna merugikan penjual ya. Iya, merugikan penjual ya. Tanda aga na kecewa ha penjual na. Iya, kecewa penjual. Kira toni weh, kasih laku ni baju e to. Iya, iya, iya. Iya, ternyata, ternyata kede, kakuro he wita he onna. Makkedani itu di pada tapabbalu. Kere-kere ku sendiri. Kede. Engka wita onna kuro he, makanja, makanja. Masempo topa nasa. Iya, iya. Pakkuro. Oh, iya, tapi, iya, iya, biasa makkuto. Iya, tapi wasengnge iya to, aja metona reke manuk de reke na macenni metto reke ngatin. Iya. Apa maja ladde ku mega ladde metto to sibawa Codi. Iya. Mega. Iya, kan ko mega ki makkeda. Oh, mega, maga senna he. Menilai. Mega menilai, tapi iya, meja, ai, meja ku mega sibawa. Meja ko bagi penjual, iya, pabbalu. Tapi makanja ko pangelli. Tapi biasa to ena ko mangelli tau ena. Mega nilai. Ka maddupa-rupang anu, iya, penilaian, penilaian dari kita pada. Tapi aku ya bagi saya, Wa Codi, dewe pilihan. Oh. Yang penting aku poji ni wita ya. Oh, ka, tapi kan tau elo mitai. De, tania mai di. Iya, tapi lo nara maja na ita, yang penting makanja iya. Oh, makkutosi. Iya, pakkuro iya. Oh, iya, iya, iya. Makanya. Ya, kama lo ipake makessing he. Iya. Iya, iya, kan, iya. Kan rege apa, Indo. Iya, oke ni ero. Jadi. Iya. Tettepa ni kapang. Iya, tettepa ni. Iya. Iya, madeceng ni kapang. Iya, madeceng ni kapang. Iya. Jadi, apa makurang ita? Nulle kapang mane mata tau tama. Menghindari. Menghindari dari, iya, mata kan nasi tama, Pak, oh, iya, penyiar. Apalagi kuna, apalagi nasi pembahasan ta ya. Awa, awa, awa. Manu ya. Subuh ya, makin kencang-kencang. Jadi nulle ka marengkalinga mi bawang makkeda we. Makkeda la ilaha illallah. Kame, tongetto naseng. Iya, tongetto naseng. Jadi ku matu reke loke massiara, Wa Codi. Iya. Nappa kebetulan reke nappa da tongeng makkeda tongeng reke ku pura marengkalinga. Makkutongeng sing baji si Wa Codi. Tanna aganna perasaan muna tu wae. Iya. Deki balu ku pasae. Nakku cindolo mega mi balu ku pasae. Kedegi we. Masuk maka suli yelliang. Masuli toni wella mabela tona pole. Iya. Nakkeda nala tona kalebbong. Nala tona kalebbong na ternyata we. Awe. Kepadanna. Kepadanna. Awe. Makkeda tapi masussa wae tu Wa Codi ku de kepadanna. Iya. Ye, demo nako pada mena pake tau e. Iya. Iya, ma bangsa ko pada taplak meja to gordeng. Oh, iya, apa beda sih itu. Oh, beda kan? Iya. Apa dek ma, dek jarang ma mapakko itu. Oke ni pale Wa Codi. Iya. Iya, iya rona ucapang-ucapangnge bunga-bunga mi untuk menghibur, ya, untuk idi saudagar supaya macakka-cakka, jaka reke bale tanre ya. Iya, nama tapi rasai. Ikan rekeng rame sendiri ku sialota rekeng moto to. Iya. Sialota rekeng moto nappa lo kaki manre. Lo manre bale. Manre. Padahal magi na maddasa manu. Iya, padahal manu te bupu tasengi bale. Oh, iya. Jadi parellu rekeng Deng Baji sibawa Coddi mappaddicawaki jolo. Iya. Aku macawa tomi tau. Iya. Aku de' macawa. Iya, de' apa? Beda tu Wa Coddi naku sialota moto na denre pa tau to. Macawa-cawa. Iya, macawa-cawa rekeng to. Pura tetta laleta ni, iya, cabberu-cabberu toni. Iya. Cocok nasengero. Iya, oke sih. Iya, jadi melo dampengi mera. Jadi nasaba ya de' ga kata melo mi si Porio si Porenno ri acarana mannasu. Iya, untuk di mana hibur-hibur ki. Iya. Apa aga tona pale ku menyiar ki bawa de' gaga canda-candana, hibur-hiburanna. Iya, makkeda we de' serius ner pa. Paccerama lagi. Iya. Nah, perlu diselingi supaya de' taja seddi mengkalinga ceramana. Iya. Apalagi ku menyiar ki, de' taita ka. Iya, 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 iya. Makro. Iya. Oke. Jadi magani. Iya, malah pamit nih. Iya. Kalau pamit nih. Iya, iya, Deng Baji. Iya, Wa Coddi. Baju baruku. Iya, ya Allah. Iya. Iya, Deng Baji, de' pakai baju baruku. Iya, iya. Naharapi, naharapi. Ini ya, ini ya. Iya. Purana ya kan ya. Iya, iya, anu terus terang kareke. Iya, Deng Baji, de' pakai baju baruku. Iya, Wa Coddi. Karena baju baru. Engkalinga saudagar. Engkalinga Bapak Haji engkana baju barunna. Iya, jadi ajana telliang munya, Deng Baji. Bayar Deng Baji. Oke, terima kasih untuk di mana. Aja turun terus serem apa kru? Iya, makkeda bawa. Iya, iya reke. Masengi. Apa ide? Apa ide? Iya, kamu kada kada betul pagaga ini ya. Jadi ini reke kan harus to kira terus terang makkeda. Iya, Wa Coddi kena baju baru. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita kembali dipertemukan dengan bulan suci Ramadan, bulan yang penuh berkah dan ampunan. Dan tentunya dalam momen yang penuh kesabaran ini, mari kita jadikan kesempatan untuk meningkatkan ibadah, memperbanyak doa, dan berbagi kebaikan dengan sesama. Kepada seluruh masyarakat Kabupaten Barru yang saya cintai, marilah kita menjalani Ramadan ini dengan penuh keikhlasan, kebersamaan, dan kepedulian. Perbanyaklah amalan baik dan jaga ketertiban, dan tentu tetap menjunjung tinggi nilai-nilai kebersamaan dalam kehidupan bermasyarakat. Semoga setiap ibadah yang kita lakukan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Ramadan ini membawa keberkahan untuk kita semuanya. Saya, Andi Ina Kartika Sari, Bupati Kabupaten Barru, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat dan keberkahannya untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abustan Andi Bintang, Wakil Bupati Barru, dengan penuh rasa syukur mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga bulan suci ini membawa berkah, kedamaian, kebahagiaan, dan keberkahan bagi kita semua. Mari kita manfaatkan Ramadan ini untuk meningkatkan keimanan, memperbanyak ibadah, serta menebar kebaikan kepada sesama. Marhaban ya Ramadan, mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Insinyur Ahmad MM, Kepala Dinas Pertanian dan Ketahanan Pangan Kabupaten Barru, bersama seluruh jajaran, termasuk penyuluh pertanian lapangan, mengucapkan marhaban ya Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa 1446 Hijriah tahun 2025 Masehi. Dengan berpuasa, kita mendapatkan kebahagiaan, kenikmatan, kemenangan, dan hidayah. Semoga puasa yang kita lakukan dapat mensucikan hati kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mempertemukan kita kembali dengan bulan suci Ramadan, bulan penuh rahmat, ampunan, dan kebaikan. Dengan semangat Ramadan, mari kita jadikan ibadah puasa sebagai jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memperbaiki diri, serta memperkokoh solidaritas sosial dan kepedulian terhadap sesama. Saya Kamaruddin Hasan, Rektor Institut Teknologi Bisnis dan Administrasi Al-Ghazali Barru, beserta segenap sivitas akademika, menyampaikan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah kita dan menjadikan kita semua sebagai hamba-hamba-Nya yang bertakwa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welua mabbombang-bombang, masaga laro rapanna. Iyamiro sayanna, saba welang-pelang mupi. Tenrissengi, tenrisseng, magae napoji. Marajaro cinnaku lao ri ko Saripa. Bara mutarima mui namasennang atie. Oh, Saripa, Saripa, balining di sangarakku. Nato sipammase-mase, sipupureng lino. Saripa, oh, Saripa, Saripa, toripojiku. Oh, Saripa, asenna anak tungke'na kalie. Malemma ri ada-ada, namalebbi ri kedona. Tepu baca koranna, lima wettu tenna tettang. Siratangngi makessing ri ampe-ampe. Oh, Saripa asenna mabolok-bolok cenning. Welua mabbombang-bombang, masaga laro rapanna. Iyamiro sayanna, saba welang-pelang mupi. Tenrissengi, tenrisseng, magae napoji. Marajaro cinnaku lao ri ko Saripa. Bara mutarima mui namasennang atie. Oh, Saripa, Saripa, balining di sangarakku. Nato sipammase-mase, sipupureng lino. Saripa, oh, Saripa. Narekko eloko palendi, essona Jumae ulau letturiko. Pau mani bawang, aga sompana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kembali mempertemukan kita dengan bulan suci Ramadan, bulan penuh berkah, bulan penuh rahmat dan ampunan. Saya, Nyonya Andi Milawati Abustan, Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Barru, mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan membawa keberkahan bagi keluarga serta masyarakat. Mari kita hidupkan Ramadan ini dengan memperbanyak zikir dan doa, membaca Al-Quran dan merenungkan maknanya, serta juga memperbanyak sedekah sebagai bentuk kepedulian kepada sesama. Semoga Ramadan ini membawa kedamaian dan keberkahan bagi kita semua. Tetap jaga kesehatan dan kebersamaan, serta melaksanakan ibadah dengan penuh keikhlasan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Bulan Ramadan salah satu bulan yang paling mulia di antara bulan yang lainnya. Semoga segala ibadah yang dilaksanakan pada bulan Ramadan ini dilipatgandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya Abu Bakar, Sarjana Sosial, Magister Sains, Pelaksana Harian Sekretaris Daerah Kabupaten Barru. Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radionya Saudagar, Saudagar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya Ramadan. Selamat datang bulan mulia, bulan suci Ramadan 1446 Hijriah. Semoga amal ibadah Ramadan kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkhusus ibadah zakat. Mari tunaikan zakat dengan cara yang benar dan tepat melalui amil zakat resmi dan legal yang telah mendapatkan SK UPZ dari Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Barru. Aman syar'i, aman regulasi, dan aman NKRI. Saya Sahabuddin Al Farid, atas nama seluruh pimpinan dan staf Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Barru mengucapkan Selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1446 Hijriah. Semoga ibadah puasa kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapatkan pahala yang berlipat ganda. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aga tu kareba, sappo? Alhamdulillah, kareba madeceng mua. Magi pale na masara ininnawa maniki irita? Anu raimuro La Ridwan usarai. Maga memengngi La Ridwan, sappo? Yahe taungnge temme'ni massikola ko SMP. Na de' wissengngi keda tegi matu passambero. Na weddikko temme'i langsungngi runtu jamang. Magi hata masara ladde, sappo? Na engkaro SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru makessingnge. Aga memeng kessinna ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru? Aja tabata, sappo. Iyanaro sikola ko temme'i, wedding langsung majjama ko kappala niagae. Nappai lagi mapparatte naruntu na doi. Wah, heba'na seddittu. Na tega memengngi tujunna monro ero sikolae? Ula Julo Indah, seddena akkemangnge Kelurahan Tuung, Kecamatan Barru. Wah, sayanna tu di, mabela lanre monro tu sikolae. Sappo, aja tapikkiriki atu. De'ga taissengngi makkeda ero SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru pakeni sistem sekolah boarding. Aga bonding? Wah, tannia bonding, sappo, boarding. Yasengnge sistem boarding, sikola yang engkae napassadiakki onrong mabbenni, yare'ga ritella i asrama. Kuniro matu asramae ibimbissi agguruang tambahan, pada-padanna paddissengeng agama. Tapi mega kapang pakkamajana? Gratis, sappo, asramana. Wah, ya lebba'na tu iya usappa, sappo. Kuni tu pattama anureta. Oke si, sappo. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Andi Adnan Aziz, Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Barru. Saya mengajak kepada anak-anakku yang akan tamat SMP atau madrasah, kalau ingin melanjutkan pendidikannya ke SMK, khususnya pelayaran, SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru menjadi pilihan yang tepat bagi anak-anakku karena lulusannya dijamin berlayar. Ayo sekolah di SMK Pelayaran Lintas Nusantara Barru. 87,6 Iga Radio, radionya Saudagar Iga. Saudagar Iga, saatnya kita ikuti Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab bersama Ustadz Sahabuddin Alfarid, Wakil Ketua 1 Bidang Penghimpunan Baznas Kabupaten Barru, Sulawesi Selatan. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ketemu lagi di acara Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab. Baik, baik. Iya, ada pertanyaan ini, Ustaz. Bagaimana Baznas memastikan dana zakat dikelola dengan transparan dan akuntabel? Iya, seperti apa itu, Ustaz? Kemudian yang kedua, apakah ada laporan tahunan yang bisa diakses oleh masyarakat terkait dana zakat yang dikelola Baznas? Ya, baik. Silakan, Ustaz. Seperti yang pernah kami sampaikan sebelumnya, bahwa di Baznas itu ada namanya RKAT, Rencana Kerja Anggaran Tahunan. Di dalam RKAT itu sudah tertuang semua yang sudah kita lakukan, dan RKAT ini ada sampai ke Baznas RI, Baznas Provinsi, dan kami di Baznas itu diaudit, diaudit sampai empat kali. Jadi bukan cuma audit akuntan publik, tapi ada audit syariah dari Kementerian Agama RI. Jadi sangat ketat di Baznas itu. Dan laporan ke masyarakat itulah adanya pelaksanaan Maulid Akbar yang dilakukan setiap tahun di tujuh kecamatan. Di situlah acara Maulid Akbar itu dihadiri sampai ribuan masyarakat. Di situlah transparansi Baznas menyampaikan dana yang terkumpul sekian dan ke mana saja, bla, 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 semua dijelaskan di situ. Itu secara ke masyarakat. Kan tetapi ada laporan tertulis kepada semua tim audit. Ada audit dari akuntan publik tadi, kita berikan laporan dalam bentuk tertulis. Ada juga audit dari audit syariah. Jadi sangat ketat sekali. Ada teman kami di Baznas sebagai pimpinan Baznas, beliau seorang mantan kepala inspektorat. Beliau katakan begini, "Wah, di Baznas ini ketat sekali." Bukan cuma regulasi. Makanya kalau saya istilahkan itu kita di Baznas aman syar'i, aman regulasi, dan aman NKRI. Kalau dari regulasi sudah cocok, kita harus periksa lagi, periksa lagi syariahnya apa cocok atau tidak. Iya. Itu. Jadi sangat hati-hati dan transparan kita di Baznas itu. Dan kita di Baznas itu ada namanya Dewan Pembina, dan tentu Dewan Pembina ini harus mengetahui apa-apa yang sudah dikerjakan oleh Baznas. Termasuk Anregurutta Mangkoso adalah Dewan Pembina di Baznas. Oh, iya. Iya. Seperti itu ya, Ustaz, di? Baik, iya. Oh, iya. Makasih, Ustaz. Demikian Mustahik Bertanya, Baznas Menjawab. Baik, sahabat sehat di mana pun Anda berada saat ini, saya berada di rumah Ibu Rukaya yang beralamat di Lalabata, Kecamatan Tanete Rilau, Kabupaten Barru, Sulawesi Selatan. Ya, dan saya ingin berbincang-bincang dengan beliau bagaimana khasiat Bio Seven. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabe, sebelum kita minum Bio Seven ini, apa keluhan-keluhanta? Keluhan saya penyakit maag, lambung, ya. Kenapa itu lambungta? Dia bilang dokter luka. Dulu waktu sebelum kita minum Bio Seven, apa yang kita rasakan? Sakit sekali. Setelah kita minum ini? Banyak sekali perubahan. Semua itu, anu, penyakitku kurasa sudah, anu, sudah enakan. Iya, berapa botol sudah kita minum? 18 botol. 18 botol. Kemudian botol keberapa ada perubahan? Tiga botol itu sudah ada perubahan. Tapi kulanjutkan toh. Iya, iya. Siapa tahu sudah, anu, berhenti semua, anu, sakit. Apa harapanta ini yang belum mengkonsumsi atau minum Bio Seven? Itu harapan saya, kasih tahu kan bilang orang, minum saja itu Bio Seven supaya anu juga, pulih juga, Pak, anumu toh, penyakit-penyakitta seperti saya, supaya kita sehat juga. Baik, saudagar Iga ataupun sahabat sehat di mana pun Anda berada, demikian tadi bincang-bincang kami dengan Ibu Rukaya yang beralamat di Lalabata. Segera rasakan manfaat Bio Seven di apotek atau toko obat terdekat di daerah Anda. Bio Seven, 100% alami untuk kesehatan kita. 87,6 Iga, Iga, Iga Radio, Iga Radio. Radionya